Angélica, tengo 35 años. Vale, Angélica, tú eres paciente de la clínica Monso Dental, entonces me gustaría que me explicaras un poquito por qué acudiste a nosotros. Pues mira, principalmente porque soy una persona bruxista, apretaba muchísimo y con el tiempo he ido alcanzando un desgaste, bueno, tenía los dientes muy chiquititos y me molestaban. Vale, entonces, ¿cuál fue el tratamiento que te propusimos? Principalmente el tratamiento de carillas, tanto por estética como por la sensibilidad. Vale, entonces, ¿cómo dirías, ahora que una vez has terminado tu tratamiento, cómo dirías que ha cambiado tu día a día? ¿Cómo te sientes? ¿Qué cambios notas que ha habido en tu vida? Pues la verdad es que ha cambiado considerablemente, ya que no tengo ningún pudor en enseñar la sonrisa y bueno, el tema de masticar, el tema de poder cepillarme los dientes, tener una correcta higiene, ha cambiado muchísimo. Vale, entonces se puede entender que estás contenta con el tratamiento, Angélica. Muy contenta. ¿Y nos recomendarías a familiares y amigos? Exacto, sí. Bueno, pues mira, te voy a pedir por favor que nos regales tu mejor sonrisa. Muchas gracias, Angélica. Gracias.